Gatluak Nyak. Martin Piny kɛ Dapel. Ma ɣɔw mi cɛ riɛɛr. Ti rɛc kiɛ ti raar. Ma ɣän bä li̱w la Nuäär koc ɛ Kuoth i̱ cak ɣän Nuäär kä ji̱n. Aŋa Nuäär ma diɛl kuɛ aŋu Dɛŋ Bo̱o̱ŋ. Dee lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak ɣän Nuäär. Ɣän bä li̱w ɣän Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak ɣän Nuäär. Can cɔl Nuäär ɛ dee mi pal ɛ bä rɔɔdɛ kɔn kɛ raan ɛn i̱ yow ɛ dee thilɛ kɛ luɔc. Nɔnɛ ca ci Kuoth ɛ cak kɔn. Riɛmdun madɛ kɔ kɔn diaal yɛn Nuääri diaal tin ci li̱w. Cakɔ yɛ dee mɛn ka ruëëc. Riɛmdun madɛ nɛy kɔn diaal yɛn Nuääri diaal tin ci li̱w. Cakɔ yɛ dee mɛn ka ruëëc. Bi cäŋ a bak bak yɛ tin kuc bi ruɔ̱n a bak bak tin ni yɛ. Bakɔ ti kɛɛl kɛ gatkun bakɔ gatkun rɔm ni mɛ lɔc kɛɛl. Bakɔ ti kɛɛl kɛ mɛnkun bakɔ mɛnkun tin ni mɛ lɔc kɛɛl. Ɛ cäŋ kɛ lɔ det kɔŋ map bi Kuoth nɛy lɔ kɛ lɔŋ yɛn. Ɛn bɛ li̱w wala Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Dee lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Ɣän bä li̱w ɣän Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Can cɔl Nuäär ɛ dee mi pal ɛ bä rɔɔdɛ kɔn kɛ raan ɛn i̱ yow ɛ dee thilɛ kɛ luɔc. Nɔnɛ ca ci Kuoth ɛ cak kɔn. An liakɛ rɔ kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ la Nuäär. An bä dɔŋ la Nuäär kɛ ɣöö riɛmdɛ pany ɛ riɛm Nuäär. An bä li̱w ɛ la Nuäär kɛ ɣöö ca dap ɛ la Nuäär. Ci bum ni ɣöö ca dap la Nuäär. Manɛ Nuäär mani gua̱a̱rɛ Nuäär. Gua̱a̱r dɔ̱ŋ mani gua̱n gua̱a̱r dɔ̱ŋni. Kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal kɛ Nuääri. Kut cɛ Nuäär cak kɛ do̱r mi gom. Mi puɔl kɔn nɛ kɛl kɛ ruaadɛ. Tɛkɛ Nuäär weu kä tɛkɛ Nuääri pay. Nuäär weu ɛ kɛn ɛ thok ɛ Nuääri. Kuɛ luny cia luny gua̱a̱r tɛ yɛ. Cakɔ yow lo̱o̱ŋ wun nɛy kɛ cieŋ. Dee lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ Nuäär. Ɣän bä li̱w ɣän Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Can cɔl Nuäär ɛ dee mi pal ɛ bä rɔɔdɛ kɔn kɛ raan ɛn i̱ yow ɛ dee thilɛ kɛ luɔc. Nɔnɛ ca ci Kuoth ɛ cak kɔn. Riɛmdun madɛ kɔ kɔn diaal yɛn Nuääri diaal tin ci li̱w. Cakɔ yɛ dee mɛn ka ruëëc. Riɛmdun madɛ nɛy kɔn diaal yɛn Nuääri diaal tin ci li̱w. Cakɔ yɛ dee mɛn ka ruëëc. Bi cäŋ a bak bak yɛ tin kuc bi ruɔ̱n a bak bak tin ni yɛ. Bakɔ ti kɛɛl kɛ gatkun bakɔ gatkun rɔm ni mɛ lɔc kɛɛl. Bakɔ ti kɛɛl kɛ mɛnkun bakɔ mɛnkun tin ni mɛ lɔc kɛɛl. Ɛ cäŋ kɛ lɔ det kɔŋ map bi Kuoth nɛy lɔ kɛ lɔŋ yɛn. Ɛn bä li̱w wala Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Dee lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Ɣän bä li̱w ɣän Nuäär kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ cak kɛ ɣän Nuäär. Can cɔl Nuäär ɛ dee mi pal ɛ bä rɔɔdɛ kɔn kɛ raan ɛn i̱ yow ɛ dee thilɛ kɛ luɔc. Nɔnɛ ca ci Kuoth ɛ cak kɔn. Min bɛ ŋä raar ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duŋ bä ruac kä duɔl ɛ ca dol ɛ Kiir kɛnɛ C5 mëë ci wä la bä mi ca kuany African Union. Bä ruac thi̱n kɛ kui̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te luaar ɛn ɣöö ɛŋu mi ca lar ɛ Kiir kɛ cäŋ dolä. Bä ruac thi̱n kä bä yɛ lar ɣöö ɛŋu mi ca lar ɛ Kiir kɛ kui̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te luaar, ti kɔn in ca yiɛn, ti kɔn te tha̱a̱ŋkiɛn thi̱n kä ca tha̱a̱ŋkiɛn ca lot yɛn ŋäc ɛn mëëm. Cä bi lan tha̱a̱ŋ nath la go̱r ni gurup mɛ ma yiɛn. Ɛ ba lan nɛy ti kɔn in te naath, nɛy ti kɔn in ti ma yiɛn ni ji̱n cukɛ lat. So ci nɛy ti kɔn in ca yiɛn ci kɛn i̱ da̱a̱m bärɔw kärɔɔdiɛn kä ci kɛn i̱ da̱a̱m bädäk. Tɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan i̱ ya yiɛn. Ti tha̱a̱ŋkiɛn ɣöö rathni, tha̱a̱ŋkiɛn lät kä jɛrɛtɛrɛ, tha̱a̱ŋkiɛn lät kɛn lärkiɛn, tha̱a̱ŋkiɛn ka̱p kɛ wi̱car. Cieŋ kɛn gaat da̱ŋ bäkɛl kɛ gaat da̱ŋ bärɔw ti kɔn in ca yiɛn kärɔɔdiɛn. Tɛnɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan te kä Blue House. Bä ruac thi̱n nɔnɔ. Rɛwdɛ min dee diɛn bä yɛ jiö ko̱r nan te kä Kobɛ. Bä ruac thi̱n mɛ tɛkɛ mi ci tuɔɔ kä guɛy jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ rɛ mɛ. Ɛ ŋa̱rä ti kɔn dee wä jumä cɛ rɛ mɛ kä wä jumä kɛ ci ku wä ba nyɔk kɛ lui̱ ŋä. Ɛ tha̱a̱ŋ nath ni walɛ ŋän te dee pany thi̱n ŋä news run wanɛ ɛn kerä ni ɛ saa 7 kɛ nɛy. Ɛn te di mɛ ɛ cäŋ kä 11 kɛ saa 7 kɛ run waŋ wɛ kɛ saa 6 wɛ kɛ saa 7 kɛ run waŋ. Kualɛ wä lɛt. So ɛ jɛ nan dee lar yɛn wɛ anɔ ɛ jɛ nan in bee ŋä raar. Bä bɛ raar kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ. Bä bɛ ruac thi̱n kɛn gua̱th ti kɔn in bɛ ruac thi̱n ɛ saa 6 wɛ kɛ saa 7 kɛ run waŋ. Ɛ kɛn gua̱th ti kɔn in bɛ ruac thi̱n. Bɛ ruac specific kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Mi wee ti mi wa nyɔm a thi̱n kä news kä biɛl a wä nyɔk liɛŋ mi tekɛ mi cä la nyɔk jek. Kɛ te ram mi cieŋ la gɔ̱a̱r comment mi te mi gɔaa mi ŋäcɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi ŋäc mi lɛ rɔɔdɛ. C5 kuanɛ wä kä news. C5 cɛ wä cop kä cɛ wä Juba kan. Cikɛ wä duɔl kɛ Kiir kɛ this 2 day latdɛ kɛ 2 day ti ci wä lakin te na kɛ ɣöö mi ci tuɔɔ kä South Sudan kä Blue House jɛn te wi̱c na thi̱n. C5 cɛ wä South Sudan cikɛ wä duɔl kɛ Kiir. Ca Kiir wä jiön nɛ garä bikɛ lony. Gar ti kɔn ti luaak kɛn diaal ram ti luaak jaŋ nuɔrɛ tɛr whatever ram ti luaak ɔ kä yian kɛ ca yian ɔ kɛ kui̱ ɔ jɛn a raan opposition biɛ lony bikɛ lony. Kiir cɛ kɛ jiödi liɛŋɛ jɛ gɔaa kä wiaa nyɔa jɛ go̱o̱r ko yɛ la nhɔanɛ ruac lɔɔrä wala i̱ gɔw kɛɛna wala i̱ temɛnɛ wala i̱ raan ci ruac thi̱n wala i̱ cɛ ruac a tɔ diaal cɛ la wath thi̱n. La lat ni ji̱ specific news ti kɔn in go̱o̱r i̱ ɣöö kä bi wä go̱o̱r ji̱n bi rɔw nyɔk go̱o̱r ci bi ruac ni ji̱ lɔɔr bi jiö naan nɛ ɣä wala i̱ ŋänɛ cɛ liŋ i̱ gɔw kɛ kä nɛ kɔn no cu ci kɛn diaal ti gɔw cu a lat ni ɣöö ni la go̱o̱r nɛ kɛ kɛn diaal. Ko lisi nan in bä ruac kä mi nan in ci tuɔɔk. Cɛ kɛ jiö nɛ cɛ ji̱ C5 jiö Kiir garɛ ci luɔ̱ny ji̱n ci dɛ tëëdi cakɛ bi luny ŋän garɛ bikɛ luny kɔɔt. Mɔ ba larɛ kɔɔt ɔ. Mi wakɛ jiɛ ŋa̱rä la bi wä kɛn kɛ guilty ni bakɛ kum. Kä mi wakɛ jiɛ kɔɔt wä ŋa̱rä cikɛ guilty ni and that bakɛ päl ciɛ bi lar ŋän Kiir biɛ lar kɔɔt. Ɛ mi cɛ lar nɔ Kiir ɛ mi cɛ lar C5. Ci C5 cɛ loc jɔw bɛ warɛga kulɛ noŋ African Union. And then ba wä nyɔk ɛ luɔc ɛ African Union wun nɛ kɛnɛ Troika. Ba wä nyɔk luɔc kɛn ɣöö mi ca nööŋ ɛ gar a luɔc jɔw gar mɛ cɛ thil solution ɛ. Ɛŋu ba lɛl ɛ kɛn kä ɛŋu ba lar ɛ kɛn. Ɛnɔnɔ banɛ ku guic kɛ jɛn kɔn in da̱rä wä ti kɛ kɔr juɔk ɛmɛmɛ. Banɛ ku follow ni mi nan ba lar ɛ kɛn nɛy ti kɔn in cɔal ɛ Troika kɛnɛ ji̱ C5 kɛ ŋu banɛ guic ni ba lar ɛ kɛn. Kɛ kɔn pal lan ni wä nɛ kɔn bikɛ bä raar pal kɔn nɛ kɔn. Kuoth luakä jɛ kɛ la̱t. Jɛn ɛ jiɔ yɛ ko̱r ganä ma kanɛ jɛ tɛɛr kɔn ɛ kɛ nɛɛkiɛn cɛ mi ruac raan naŋ raandä kä ci ko̱r ɛ tɛɛr. Ciɛ mɛ tɛɛr kä social media nyieenyɛ kä kɛ nɛɛkä kɛn diaal thil ram mi gɔaa mi latdä. Duŋ ta̱a̱ piny dee tekɛ front line but ɛ ɣöö mi ka te piny cɛ lun ɛ ɣöö cä te ko̱r ta̱a̱ ko̱r kä bä wäŋ ko̱r. Mama mual diaal tɛɛ ko̱r. Ɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ mama mual diaal tɛɛ mäni ŋuan te nɛn piny kä ya tɛɛr kɛn. Ko̱r tɛɛr kɛ nyan dɔw tɛɛ mäni ŋuan ti te ti ca luäŋ ɛ tɛɛr kɛn piny. Ko̱r in tɛɛr kɛ Gatkui̱ Ruac tɛn in ŋuan ya luäŋ Gatkui̱ Ruac nɛ gɔw tɛn in ŋuan ca luäŋ ɛ tɛɛr kɛn. Ko̱r in tɛɛr nɛ kɛ social media tɛn in di dhal kɛ. A kɛl nɔnɔ min bä lar yɛ bä kulɛ wä kɛ thaar ruac nɛ walɛ. A kɛl kɛ tëk mi ci tuɔɔk cɛ C5 Kiir ɛ jɛn cɛ na bi luny. Ɛ jɛn thil ram bɛ luny ɛ ruac Kiir nɔ. Ɛ jɛ kuac lɛ jiök gaat kɔn mɛ canɛ wur thi̱n ɛ banɛ kɛ luny kɛ ko̱r thil ram bikɛ luny. Lɛm ni ɣöö nhɔaani ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱r la nhɔaani min cɔal nhɔaani ruac ni peace mɛ gɔaa peace, peace. Lo̱o̱ wä nɛnɛ thuɔ̱ɔ̱m mi ca lar yɛ bia guic la bä jiäkɛ. Thuɔ̱ɔ̱m mi ca lar yɛn wä nɛnɛ gaar ti kɔn cakɛ bi luny ba luny ko̱r. Alɛ banɛ ɛn Kiir käp kɛ banɛ jɛ käp ɛn ni cɔal ɛ Santino Deng Wol kɛ banɛ raan käp kɛ banɛ nɛɛkɛ käp guɛlɛ jɛ ɛn governor diaal cɛ wä kui̱ nuɔ̱ɔ̱r thi̱n gua̱th in te ko̱r kɛ ɣöödi. Kɛ ŋäc jɛ mi wa governor käp ɛ la nuɔ̱ɔ̱r. Governor Upper Nile ma jɛ kämɛ ja̱ŋ. Ɛŋu yɛ käm ja̱ŋ ɔn governor Upper Nile ma jɛ kämɛ ja̱ŋ governor. Kɛ ban bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ. Cäŋ canɛ käp ɛn governor ma ja̱ŋ. Lakin kämɛ jɛ ka nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö cäŋ canɛ but canɛ käp banɛ wä nɛnɛ ka nuɔ̱ɔ̱rä. That's why la kämɛ kɛ ka nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛnɛ Jɔŋlei cäŋ nan bia nɛn tɛkɛ peace. Thil ka nuɔ̱ɔ̱rä bia nɛn kɛ Jɔŋlei nan bi la mɛ bi la governor. Cäŋ bia liŋ South Sudan cɛ kɔa tɛ peace thil ka nuɔ̱ɔ̱rä bia nɛn mɔ governor ka Upper Nile nan. Lat ni yɛ thuɔ̱k. Ɛn Nile Nili nan. Thil ka nuɔ̱ɔ̱rä bia nɛn thi̱n mɔ governor. Upper Nile nan dɔ̱ŋ ɛ bin tiɛw kɛ raan bi la lapɛ ka nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kä mi wɛɛ kui̱ bɛ ci ɣɔw tekɛ peace bɛ ɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn bɛ kɛ nyɔm mat bɛ wi̱c na nɔŋ ja̱a̱ŋ nɛ rɛy bin tiɛw. But cia ŋäc tɔ diaal ɔ. Wɛɛ kui̱ ni min wɛɛ kui̱ ni puɔ̱nykun gak ni yɛn kuëëni yɛn puɔ̱ny ni kun kuey min di̱i̱t in bä. Gaat kɔn ma ka̱n a ko̱r yɛn tɛɛr. Thilɛ ram bikɛ lo̱c. Kä ci tɛɛr a ko̱r Riek Machar cu la gui̱n ɣöö Riek Machar ji̱ tɛɛr ko̱r cɛ Riek Machar tɛɛr nyɛ kɛ rɔ. Tɛɛr nɛy ti ŋuan ti a luaak. Gaat nuɔ̱ɔ̱r ti ɛn sɛn ti a luaak te ni ruac nɛmɛ. Palɛ jɛn duŋ gat Machar kuɛ te ni ciɛnɛ. Tɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti a luaak te pɛn ti a pär kɛ yɛ lɔr go̱o̱k kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r. Thakɛ yɛn ni ko̱ muɔc kɛ ni kɛ ta̱a̱ mu ko̱ ran mi nyin ku lo̱p bɛ wä ram mɛ ran a i̱ ɣöö ba yiɛn. Cäŋ ni nuɔ̱ɔ̱r mi ci ji̱ mi i̱ gɔany ram mɛ ran a i̱ ɣöö a ram mɛ ya tip kä wa ya mi ba yiɛn. Kɔn la la buɔyɛ ŋä kɛ thɔm kɔn la ni rɔ thuɔ̱k. Kɔn la la ni thuɔ̱k kä caŋ kä la ni thuɔ̱k kui̱ ni thuɔ̱k guethdɛ. Ɛ kɛl ni bä lar yɛ. A Kiir cɛ lo̱. Ɛn wä bɛ gaat rɔ bɛ kɛ luny cɛ lar kɛ frankly nɛy ti kɔn tɔ ji̱ C5 cɛ lar kɛ frankly. Ram mi go̱o̱r wä bi ɛ go̱o̱r go̱o̱r ram mi gɔaa kä Juba mi tekɛ mi thiek kɛ maktab Kiir kɛ duɔl ɛ pay dul kɛ last week. Ɛn wä ŋu mi ca lar ɛ Kiir mi cɛ lar ji̱ Troika. Kä cɛ lar ji̱ C5. Yɛn nɛy ti kɔn la buɔt information nɛ kä nɛy ti kɔn kam ŋu information kä rɛ mɛn rɔɔdu. Nɛ kä kɛ nɛy ti gɔw lo̱o̱n wä bä kɛ expose. Nɛ kä kɛ nɛy ti gɔw. Ti ŋa̱c ɛ gua̱a̱m bä kɛ thi̱n. Kä lar kɛn ŋä ma akiri mi gɔaa. Ci raan mëë nɛŋ kä ci raan lɛ nɛŋ duɔɔr kɛ ɣöö nɛ go̱o̱r nɛ ɣöö nɛ a bä kulɛ tekɛ macakɛl nɛ nɔ. Ɛ ɣöö yɛn cia thuɔ̱k cia ɛ go̱o̱r. Ti diaal bikɛ jɔɔc. Warɛga nan ca gɔ̱r ɛ lawyer. Kä la yɔt nɛ iti la yɔt kɔn ɛ diɛɛr kɛ. Tɛkɛ warɛga mi ca gɔ̱r ɛ lawyer ganɛ. A go̱o̱rɛ ɣöö bia kuɛn kɔ dɔ̱ŋ ka jiɛ tha̱a̱ŋkun kɛ cia jiɛ kuay jiɛ, lakin mi cɛ jiɛ cia jiɛ. A mi cɛ jiɛ cia jiɛ. Kɔ dɔ̱ŋ a mi kui̱ kuɛn. Cualɛ juɔl ɛ lawyer ganɛ kɛ Malakal TV anyway. A jɛn ɛn cɛ gɔrɔ di liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ kä palɛ rɔ piny. Cɛ cual jɛ Juel a ŋɔŋ a wur jäŋ, I think Dominic cɛ wen ɛnɛ evident that Blue House a detainees are safe. Jɛn go̱rɛ evident kä ɣöö Blue House detainees kɛ safe. Jɛn ɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ gui kɛ gui yɛn. Jɛn ɛn evident. Jɛn ɛ thi̱n cɛ post biɛ wä jɛ kä timeline da. Ɛ dhol jäŋ ɛn in thiec ko̱ kɛn tɛ ja̱ŋkiɛn tiarɛ. A jɛn nɛ jɛn ɛ ɣöö ŋa̱rä ti kɔn dee kä Blue House kɛ safe. A kɛn diaal kɛ safe. A ja̱a̱nɛ kä list. Tɛkɛ list mi bɛ raar, tɛkɛ ram mi ci ruac kä social, kä media, go̱o̱r bia go̱o̱r yɛn nuɔrä, bia guic kä YouTube. Tɛkɛ ca jɛ kä ŋä raan, ram mi gɔaa mi nhɔk nyin kä, cɛ jɛ kä ŋä. Jɛ go̱o̱rä. Cɛ wee why, cɛ bia wä jɛ kä gɔ̱rä bi jɛ kä Bluetooth. Kä YouTube, sorry, kä YouTube. Cɛ wee why NIS reveals the cause of the fire at the Blue House, most claim are missing. Tɛkɛ nɛy ti ca claim person, tɛkɛ claim person, tɛkɛ nɛy ti ca claim, ɛ ca miss, tɛ nɛy ti ca miss rɛy waŋ, tɛ nɛy ti ci waŋ. Nɛnɛ biɛ wä go̱r kä derɛ kä timeline dɛ biɛ wä jɛ bɛ first 30 pan biɛ wä jɛ kä timeline dɛ biɛ wä kuɛn ji̱ ram mi nani ŋäc yi kuɛn nɛy ti kɔn yɛn kawainä. Nɛy ti kɔn ŋäc yɛn thuk kawainä gɔaa bɛ go̱r bɛ post kä timeline dɛ, and then biɛ wä jɛ. Ɛn nɛnɛ cɛ larɛ. Ɛn ɣöö kɛn nɛnɛ mɔ larkɛ jɛ Blue House cɛ waŋɔ. Kä larkɛ jɛ ni tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ca miss ɔ ni ti ca miss tɔ kɛ ŋa̱a̱n mɔ ca list diɛn ca ɛn ɣöö raar ɔ. Biɛ wä jiɛn ruac yɛ wur jäŋ ɛ cɛŋ ɛn. Kɛ dhol jar bia kun ŋa̱c ɣöö ruacdä mi kuɛ̈n ɛmɛ. Tɛkɛ evident ci ruac ni ŋä lɔɔr la jiɔni wala tɛkɛ mi ci rɔ tuk kä tɛkɛ missing, tɛkɛ missing personnel, tɛkɛ missing people. But ca go̱r ba lar ɛ Blue House. Go̱r ɛ wä nɛnɛ, banɛ rɔ pal piny kä ba lɔ jam pal piny kä wä miss ɛ tɔ kɛ ŋa̱a̱n. So yes, bi ram la ruac wala cɛ ruac kɛ na cɛ na ŋä na dialä kɛ sɛp ya cɛ ruac kɛ na thilɛ kumɛ allergy accurate information mɛ cɛ mɛ duɔr cɛ. But yɛn nuɔrɛ cɛ nɔ yɛn ɛ yɛ mɛ ca lar. Ɛŋa ɛ safe kalas, ci raan bi la safe kalas, raan bi kɛ ruadɛ. But tɛ ram mi a thi raan ni mi tekɛ Blue House, mi ci mɔ kuɔr mi di̱i̱t mɔ ni kä ca yiɛn kɛ ciöt nuɔrä. Ci dee ruac kui̱dɛ. So min dee lar yɛ ɛ ɣöö nɛnɛ tha̱a̱ŋ kula go̱r kɛ ni ben kɛ raar kɛ ɣöö nɛnɛ ca go̱r ɛ ka nuɔrä. Go̱r raan ni wu ca wä ba kulɛ wä tɛkɛ movement mi tɛth thi̱n kuɛ mi support ba kulɛ ɛ go̱r position ŋän thilɛ position mi go̱r ŋä ruac ɛ kui̱ ka nuɔrä gat cäŋ ram mi thi cie ma ni kɛ ram mi tɔt kɛ ram mi di̱i̱t ɛ dhabit mi tɔt dhabit mi di̱i̱t kä ca kui̱ yɛn ruac ɛ kɛ ciötdɛ. Dhabit mi di̱i̱t kɛ dhabit mi tɔt kɛ gat nuɔrä mi thil guɔ̱r dhatu mi mɔ ni ram mi mɔ cap lɔɔr kɛ ca pär kɛ yɛn ɛ ja̱a̱ŋ ruac ɛ kɛ ciöt yɛn. Cä ruac kɛ kui̱ gan kɛ kui̱ politician kɛ dee politician ni kɔn ɛ ŋa kɛ ŋa ni dhiec ni ɛ bä kɛl ni wäl ni ɛ bä rɔw ni cä kɛ ruac ɛ kui̱ diɛn. Ruac ɛ kui̱ ni gat nuɔrä mi ca yɛn mi tekɛ Blue House mi ca pär kɛ yɛn. A jɛ ruac ɛ kui̱dɛ. Ŋäthɛ ni walɛ mɛ cäŋ a ji̱ ram mi ca yiɛn mi thilɛ ran mi ruac ruac kɛ kui̱du. Cä ruac kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ go̱o̱r ni politician nɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa ciöt kiɛn kɛ ciöt kiɛn lat. Nɔ cä ciöt kiɛn mi nyɔ lat, yes. Ba lar ɛ yɛn yɛ liŋ i̱ duɔ̱k tuɔɔk ɛ thim ba lar yɛ. Kɛ ɣöö ciaŋä pär ka tɛk lɔrä. A jɛn nan di lar yɛ kä duŋ Blue House ŋotdɛ te na kɛ evidence kä ɣöö ba go̱r ɛŋu mi ci tuɔɔk exactly kä Blue House. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham ŋotdɛ kɛ evidence kä ni bɛ raar kɛ cäŋ kä dhiec, kɛ cäŋ kä 15. Can duɔ̱ɔ̱ni te pä walɛ cäŋ 11. Ɛn walɛ mɛ cäŋ 11 kɛ pay bärɔw. Can duɔ̱ɔ̱ni da̱ŋ ŋuan. Kuɛnɛ kɛ ni da̱ŋ ŋuan mi kakä naŋ kä kɔɔt ɛn garä and then bar rɔ nyɔk ɛ car kɛ ɔkɛ kä mɛ kä kɛ ben kä kɔɔt ɛŋu. Kä mɛ ca kɔɔt ca nyɔk a ji̱ lum ɛŋu. Kä mi wi̱i̱ ku ben kä kɔɔt ɛ cikɛ jɔɔy ɛ puɔl pa̱ny kɛ kɛn diaal ɛn garä. And that's what we want. But mi wa wä tɛk ram kɛl mi a jɔɔr kɛ tɛn ɛ wut tɛn ɛ wut tɛ jɔɔr kɛ tɛn ŋuan nɛ ŋuan tɛ jɔɔr. Ŋa̱cnɛ jɛ ram tɛ jɔɔr ɛ where he is banɛ thiek kä ram ɔ ja nikä. Kä mi wi̱i̱ ku ben kɛn diaal ɛn gat diaal wä makam ni kɔn wä makam ni wän. And then banɛ thiec kä wä at least nɛ ti kɔn in buɔt kɛ missing dɛ kɛ ŋa̱nä. This mɛ a pay gɔ̱ tɛk ni ti missing ɛ kɛ naath kɛ ŋa̱nä. And then ba lɛ kɔn ku dɔ̱ŋ te ciöt gan kɔn thin lo̱k ɛn ɔ ba gɔ̱rɔ kɛn. Ku mɛ waŋ kɛ na file mɔ tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Lɛm ni ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ go̱r but go̱r ni kɔn diaal. Cɛ ri mɛ cɛ jiön cäŋ dan go̱r ni kɔn diaal. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham cɛ jiön cäŋ dan kɔn diaal go̱r ni. Ka yɛ jiön nɛ yɛn cuɔr a go̱r cɛ jiön cäŋ diaal kɔn diaal go̱r, go̱r ni kɔn diaal. A kɛl ma ba lar yɛn nɔ. A rɛwdɛ min dɛ diɛn a thil a rɛ muɔ̱ɔ̱ŋ nɛ kɛ tham kɛ la yɔt bä kɛ lɛ jɛ. Min an dee lar yɛ, min dee diɛn dee lar yɛ, ɛ wun nɛ, duŋ ko̱r thilɛ information ti ni ben ŋäŋä, mi ci kɛ rom, mi ŋarɛ kɛ kɛ rom, kä mi ca wä liŋ kɛn thiaŋ, mi ca ŋa̱c ŋuan ni ja̱a̱ŋ thin kɛ ja̱a̱ŋ in ti wä ko̱r, mi ca ŋa̱c kɛn ca ko̱r in a ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn ko ca kɛ ŋa̱c, ɛn wä kɛn ja̱a̱ŋ wä kɛ ko̱r wä nyi ga nuɔrä, mi ca ŋa̱c kɛn kä ɣɔɔ, mi ka garä wujum, mi ka garä is, mi ka kɛ wujum a kɛn ja̱a̱ŋ, kɛn a nɛ kiɛn tɔt kɔn tëëkɛ. So mi ka garä kɔn wujum kä gɔaa, kä mi ca garä kɔn mi wujum bä, bi nyandɔw ni walɛ, kɛ cɛ bä raar nyandɔw, kɛ bɛ bä raar walɛ, kɛ bi Galuk bä raar, tiɛnɛ kɛ garä diaal ni ram bɛ bä raar kɛ ni walɛ, mi kɛ kɛ rom, mi cɛ ku gɔaa ji̱ Kuoth rial kɛ cikɛ Kuoth rɔɔdiɛn cikɛ cuɔ̱ŋ, cikɛ lo̱c jɔw, ɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn ca ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱n wäärä kɛnɛ ja̱a̱ŋ, ci ja̱a̱ŋ cikɛ duŋ gua̱th ni kiɛn kä gɔaa banɛ lɛ guic ni plan ni rɛwdɛ ɣöö ŋum bɛ ba lɛl. So jɛn bap lar yɛn ɣöö thilɛ news ti ni ben ŋä run waŋ kä ŋä kä thiaŋ kä kɛ ni wäär run ta̱a̱ ka niɛn jɛ nɛn ɛ waŋdä mɛ kä wa lɛl run waŋ ɛn täädi mɛ la latdä kɛ Sunday kɛ run waŋ. So ɛn täädi mɛ wa lɛl kä guɛy waŋdä ka niɛn wi̱i̱ ta̱a̱ go̱rä news ni thiaŋ ɣöö mi tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ lat. And then ba jɛ kä ŋä piny ɛ garä nyin kä la bäkɛ piny mɛn mi but tha̱a̱ŋ a thɔɔth kä kun nyɔk kɛ go̱rä tha̱a̱ŋ kan tia thi̱n, but I don't mind about that. Cɛ ciöt bi lar ji̱ ram nan cieŋ gɔaa rɔ jɔl thɔɔth ni ku go̱r ba ta̱a̱ kɛ thɔɔth ti go̱r. Ra diɔ̱k yɛn, final diɔ̱k yɛn ɛ wodi. Ji̱n ma Gatwec, Gatwec Kaŋ, kɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr, kɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔr, Gatwec Kaŋ Dhuɔr. Ma ji̱n ma the please cu nyin kɛ share kɛ ŋa. Bi block. Ma wi̱i̱ nyin Gatwec Kaŋ Dhuɔr, mi wi̱i̱ bi share kɛ ŋa bi block. Mark my word. Cä lo̱k ni jɛ thiŋ a personal kɛ jɛ, lakin ko cɛ ŋä kuɛth. Ko jɛ nɛ nɛ ŋä nɛ ŋä guɔn ka yɛ ŋä ram mi jiɛ. Ko ran mi cɛ ŋä kuɛth, cɛ la go̱r ba kuɛth. Ko ni jɛ nɛ gar mi tɔt, cɛ go̱r ba kuɛth. Cɛ go̱r ba nyin kɛ nɛn. Ko ran mi cɛ, mi ci moc kɛ ci, cɛ yɔrä kɛ lam ŋän ko go̱r dee thi wurɛ ŋu muc ŋa tɛk. Gat dee maar ŋu muc ŋa tɛk. Gat dee ŋu muc, cɛ go̱r dee thi. Lakin yɛ jɔn ŋä when I want. Bɛ message mi go̱rɛ jɛ bɛ go̱r bɛ nyuɔth yɛ. Bia jɛ ku nɛn wä ŋä lat ni thuɔk wä ŋä ran mi ka cɛ go̱r personal kɛ wä dee ruacɛ dee jɛ wurɛ ni lat mi cɛ gɔaa. Ji̱n bi diaal liŋɛ. But cɛrɛ jɛ wä nɛnɛ jɛ nɛ a jɛ ni mi cɛ gɔrä kä maybe tɛm ji̱n ku no. Cu ŋä share kɛ nyin Gatwec Kaŋ Dhuɔr, please. Share kɛ yɛn wä ti ɔ kiɛn. Wɛ kɛ yɛn wä ti ɔ kiɛn. Ram mi nhɔkɛ bɛ kɛ guic. Ca yɛ jiö cuɔrɛ kɛ guic. Ca yɛ bi jiö nɛ ɛ nyin Gatwec Kaŋ Dhuɔr cuɔrɛ kɛ guic. No. Ca yɛ bi jiö nɔ. Ci cɛ gɔaa nɛ cɛ kɛ nɔ ŋän ba. Ca ak dɛ cɛ kan. Jɛn a gat ma tɔt kä tɛkɛ media. Cɛ bɛ yɛ nyin kɛ lakin cuɔrɛ kɛ share kɛ ŋä. Whether bɔkɛ, whether wiadɛ mɛ kɛdɛ, whether ɛ dunɛ mɛ lɛrɛ cuɔrɛ cɛ share kɛ ŋä. Cɛ lo̱k kɛ ɣöö ŋä ran mi cɛ ŋä kueth cɛ go̱rä ba gak kɔn jɛ. Gatwec Kaŋ Dhuɔr cɛ go̱rä ba gak kɔn jɛ. So ca gak cɛ go̱r. Yɛn ɛ kɔn guɛy ɛ nyin kɛ, guɛy ɛ nyin kɛ. Yɛ lɛrɛ news kɛ tɔ guɛy ɛ tɔ gua̱a̱ jɛ kɛ thi̱n ɔ, ɛ kɛ lɛrɛ yɛ. Lakin run kɛnɛ muɔlä bia luny ni kɛnɛ latdä mɛ. Run kɛnɛ muɔl bia luny ni kɛnɛ latdä mɛ. So dee jiɔni yɛn ɛnɛ ji̱ ram mi nan in ci duŋ Gatwec Kaŋ Dhuɔr mi ci share kɛ ŋä bi block. Ko I don't need Gatwec Kaŋ Dhuɔr, I don't need you even. Tell me be honest with you. Bi block. Ma wi̱i̱ nyi lakin guic cu jɛ kä ŋä cu share kä ŋä go̱o̱r dun bi dun guic ba cu share kä ŋä. Muay wä jiɛ ciɛ share kä ŋä bi garar. Cɛ juni cu share kɛ na share kɛ ni jɔkiɛn share kɛ nuɔrɛ diaal share kɛ ɛn ran. Mi nhɔwi share kɛ ɛn ran mi gɔaa mi nhɔwi share kɛ ɛn ran mi gɔaa mi guiyi share kɛ jɛ. But please. Ɛn laŋä ni ji̱ kɛ ɣöö bi ji̱ block kä run bi wä dee tɔaŋ cäŋ pär block lɔrä. Tɛ nɛy ti ŋuan tiakä lany ti go̱o̱r kɛ ben bä la thilɛ gua̱a̱m mi nööŋ ni kɛ ji̱ ram mɔ ti rɛy te di panyɔ. Because ɛ ji̱ ram kɛl kɛ nɛy ti kɔn in guɛyä ti mɔ nuɔ̱ɔ̱r mi luakä nuɔ̱ɔ̱rä. A jɛ ɛn ɔ tekɛ ji̱ rɛy tɛ nɛy ti ŋuan ti go̱o̱r kɛ gua̱a̱ kɛn mɛ raan coth dee raan no̱o̱rɛ. Tɛ nɛy ti ŋuan ti a li̱pä cikɛ friend näkä but gui̱i̱kɛ kä thilɛ gua̱a̱m mi nööŋä kɛ kɛ ɣöö na cikɛ ŋuan. Kɛ ɣöö nɔ ram mi guiy rɔɔdu ɣöö nyin kä ti̱ti̱ cikɛ gɔw kɛ ji̱ please gär ɣɔw raar. Bi bɛ jiec bä wä ciɛ bä kɛ la ciɛ run bä kɛ ciɛ ɛn ma nɛ kɛ diaal ti kɔn ti thi̱n mi ci rɔ ga̱a̱r raar please gär ɣɔw raar. Bɛ dhɛ rɔ bi la gaak ni kɔn kɛ bi la kueth ni kɔn cɛ gɔaa ca bä kɛ ɣöö ban bä kueth kɔn ji̱ kä ca bä kɛ ɣöö ban bä gaak. Please liɛpɛ ni ji̱ gär rɔɔdu raar. Nyin kä mi guiy kɛ cikɛ thuɔɔk thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n please gär raar thil ram mi liɛpä. Ti̱ti̱ kɛ news lat ni kɛ kɛ tëë nuɔɔrä thil ram liɛpä ni jɛ. Thil ram mi go̱o̱rä mi bä jiön ni jɛ, you are very important than others. Kɔn diaal kɔn important. A ji̱n important, ŋän important, ɛ raan kä kɔn important, muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Ɛn raan kä kɔn important. Nɛ gat wee kaŋ dhuɔrɛ important. Thil ram mi ci mɔ important. Nɛ wur in cɔal ɛ garɛ mɛ gak kä ŋä mɛ bä. Nyin kɛ cuk share kä ŋä. Wur in cɔal ɛ mɛ tekä ŋuin coli, rɛɛ col. Nyin kɛ cuk share kɛ ŋä, please. Kɛ ŋän ca go̱rɛ kuëth, ca go̱rɛ gak kɛ raan. Kuëth ca gɔaa. Kuëth is a part of ŋar na ŋar. Kuëth is a part of ci na rɔ diɛ liŋ. So ŋän te na ko̱o̱r. Thilɛ kuëth mi bi kuëth ni kɔn te na tekɛ ko̱o̱r kɛ jaŋ. Thilɛ kuëth mi te kamä dan ŋun ji̱ bi kuëth ni kɔn kɛ bi gaak ni kɔn. Ɛ kɔn ca kuëth kɔn ji̱ kuɔth mi ci rɔ jiɛw nyin kä cikɛ nhɔk, please gär rɔɔdu raar. Ci li̱eŋdiɛn go̱o̱r gär rɔɔdu raar. Thilɛ mi go̱o̱rä kä wunɛ nɛ bä la̱t ji̱ mɔmɔ personal kä kɔn ji̱. Ca bä kɛ baba la̱t ni ji̱ news ji̱ ram mɔ. Ca bä kɛ baba la̱t ni ji̱ news. Ji̱n bä cäŋ ji̱n dɔa mi di̱i̱t mi ciɛ guiy duundä cɛ gɔaa kɛ ji̱ gär rɔ raar, please ma di̱i̱nä. Mi ciɛ guiy duundä cɛ gɔaa kɛ ji̱ gär rɔɔdu raar. Kɛ jiɔn ŋä kɛ biŋä jiɔ dɛŋ gär ni ŋä raar bi gär raar. Ɛ ji̱n gua̱a̱thu, ɛ ji̱n ma̱a̱thu, ɛ ji̱n dämaathu, ɛ ji̱n ŋa, ɛ ji̱n gua̱a̱thu, ɛ ji̱n ram ɛ gatdä, ɛ ji̱n gat nyimaar. Wee jɛ lat ci gɔw kɛ ji̱ jiɔn ŋä dɛŋ gär ni ŋä raar mi ci lo̱ŋ kɛ gär raar bi gär raar. Bä radiɛn bä no̱o̱rɛ ram mi go̱o̱r wä nyin kä ti bɛ guic bɛ no̱o̱rɛ ko kɛnɛ thi̱n ɛ ba guic thil ram mi liɛpkɛ. Nɛnɛ kur rɛl thi̱n cɛ kur ba na liɛp thi̱n. Kä cɛ kur ba na go̱o̱r ti bi na la jiök bi na bɛ kuɛŋ guic kuɛŋ guɔ̱ɔ̱r nɔn cɛ nyɛn. Ca yɛ jiök kuɛŋ wä thil yio̱w ti jiäk thi̱n social media mi guic ni wä te yio̱w ti jiäk thil yio̱w ti jiäk thi̱n. Cɛ la ni cieŋ dan jɛn thi̱n a ka̱n mi go̱o̱r jɛ wä cɛ. Thil yio̱w ti jiäk thi̱n. Thil ŋä yio̱w ti jiäk at all. Cɛ ŋä na rial cɛ jiäk. Latdä ni kɛ latdä pa̱ny wa lät kä bä lät ni walɛ kä bä go̱ lät yɔɔ tanɛ kɛ latdä latdä dä. Lät ni nyin kä. Thilɛ mi cɔal i̱ giric mi jiäk kä mi cɔal i̱ Facebook. Liŋɛ gɔaa thilɛ giric mi jiäk kä Facebook. Mi gui̱i̱ni ni wä dɔ̱ŋ dee tɔ̱ ti yur kä thilɛ yur jiäk. Mi te yur jiäk yɛn kɛ jathin. Mëë cɛ wä ni tëë kɔn cɛ wä thi̱n cɛ wä ni kä state. Go̱o̱rä mi cɔal i̱ mi biɛ jak biɛ register kä state as a organization kɛ biɛ register as a media platform. Biɛ register duuk kä state. Bɛ kulɛ te tɛk mi yur piny. Kä mi ci ca i̱ wä ciɛ register tɛk a ganun ni wä ni mi ti ba i̱ jiök tɛk ti ci bi lat kä bi ruac kɛ thok li̱th ni kä bi ruac kɛ thok jalap ni kä bi ruac kɛ thok mi ba liŋ ba kulɛ thur liɛŋ kɛ jɛ puc lakin go̱r kɛ wä nɛnɛ ba i̱ restricted. Tɛ ti ci tɛ ni thur ni thur yi bi kueŋ thi̱n. Tɛk ti ba lat ci ɛ guɔnɛ mɛ kä state. Ɛn state tɛk ɛ rulä kɛ nyin media dɛ ɛn cɛ wä thi̱n ŋa̱c yɛ luɔtdɛ. Mëë cɛ bi ni̱n ti kɔn dee go̱rä dee jɛ monetize dee jakä ɣöö ɛ bɛ ɛ baŋä moc kɛ yio̱w thi̱n ɛ kɛ ŋu bä ŋä jiök go̱r kɛ tax. Mëë cɛ wä kɛ yaŋä jiök kɛn wurɛ nɛn ɛ ba restricted ŋuan ɛ ruac ni ji̱ nɔnɔ ni jiam ni ca ŋä jiök kɛn ɛ ba restricted kun ɛn ɛ America mɔ. Tɛkɛ tax in ti ba go̱r thi̱n kä ba restricted kä ba jakä wun ɛn ɛ bi tekɛ limit of speech. So ti diaal ti tekɛ thi̱n. Mi guiy jɛ wun ɛnɛ free kä ji̱ kä Africa lä ni jɛ jiɛ 5000, jiɛ 1000, jiɛ 10,000, right, wun ɛ mi thimɛ gaak kä ji̱. Wä lä ni nyinku. Wä lä ni nyinku mi jiɛ yio̱o̱ku, puc jiɛ yio̱o̱ku. Ɛŋu mi jiɛ kɛ di yio̱o̱k jiɛ thi̱n ɛ Facebook ŋu mi wee na yio̱o̱k kä Africa without no tax kä jiɛ nyinku. It's good, take it. A chance. Ɛ can kä ji̱ naŋ kɛ yio̱o̱ku. But ŋän kä ŋän mi ŋa̱c cɛ ŋän wänɛ mɛ kä state wänɛ mɛ. Mɛ ciɛ jakä ɣöö biɛ lɛl unless biɛ register as a organization. Ciɛ ta̱a̱ nan tekɛ Nuer community mi ca register. Every year bi tax dɛ pal. Nɔ wi̱cɛ kɛ lo̱w jɛ. Every year bi tax dɛ pal kɛ latdu kɛɛl. So mi kä riɛ pal ba yien. Ɛ wänɛ mɛ kä America mi kä riɛ tax dɛ pal ba yien. You have to file the tax. Kä biɛ jakä organization kä bɛ tekɛ rulä ti duɔ kɛ rulä nyin state in ti thin ko in state tekɛ rulä kɛ nyin media. So tekɛ rulä nyin media nyin America mɛ nyin open source intelligence kɛ media ti bi wekɛ kɛ. So ci bi ruac ni ji̱n as a ram mi ti gɛdhiɛ mi lat di. Bi ruac as a ram mi registered mi lat ni news kä bikɛ kuɛn. So nan dee lar yɛn jɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ a raan ci la ben jɛn bɛ ŋa̱cni wä nɛ mɛ ruac nɛ ɔ mɛ ruac nɛ kɛ revolution nɛ mɛ dɔŋ a kui̱ nɛ mi la nɛ ŋä ŋa̱c mi la tän. So ji̱ ram mi nan gui̱ rɔɔdu duundu ba monetize ba jakä wä bi tekɛ yop ti lɛ ni duundu lap ji̱n. Ɛn ŋa̱c mi la tän thilɛ yop ti go̱o̱rä thi̱n ko̱ ŋa̱c mi la tän. Ko̱ muay wä lɛ lɛ go̱o̱rä yop ti wa jakä organization bɛ la organization and then bɛ di la falɛ kä bɛ la wakä meeting na bɛ tiŋ wa, it's a lot of things. Ŋa̱c cɛ luɔtdɛ, cɛ luɔtdɛ, cɛ ŋa̱c. So ji̱n mi ti kä Africa mɛ ji̱n free kä bi duundu bi ɛ jakä wä bi yio̱w jiɛ thi̱n, please jiɛ yio̱w thi̱n. Jiɛ yio̱w free, jiɛ bonus du kä yio̱wku ma free kä Africa. Mɔ ala ben Africa bä duun lɛ bä la̱t. Kɛ lɛ ni mi cia lɛ ni jɛ yin jɛ Africa mɔ, but duun dee wä ni mɛ kä America mɛ, nothing free in America. Jɛ dee lar yin nɔ ŋa̱c yɛ luɔtdɛ. Cɛ wä thi̱n cɛ process ni kɛ lar cɛ ŋu lɛl cɛ go̱r dee jakä man cɛ wä jɛ lɛn dee wä bä lar wä na yɛ go̱r bä la busy. Kä bä thɛn ni di bi hire. Bä na hire bä tekɛ bä tɛk ti kɔn in cɔal lɛ di rɔ ni cɔal di monitor ti ba hire. Tɛ ni ti ba hire la dhin bi la thin organization. Mi wɛ la organization ti bi rɔ ni lɔr organization lɔr kä takɛ dɔk mi ni kɛ cäŋ bä na hire. Kä ni ti kɔn in ba hire bä kɛ pay. Bä yio̱w kiɛn wä ji̱n ti pay yɛ kɛ. So it's just kä yɛn wä mɛ jiɔt a pany tɛ di bɛ ku jakä organization nu nan bɛ ku la radio bɛ ku la mɛ gɔaa bɛ jakä organization bɛ gɔaa cɛ ku jiɔ kuan yio̱w du la pä kɛ du derɛ kɛ duɔl ŋä no. Ɣän ram mëë lɔr mëë ji̱ ram bɛ ku jakä organization bɛ rial kä and then ba mɔ try cäŋ bä na rial kɛl bia ku nyɔ rep yɛn nuɔr cia rep run. Ca rɔ support kɔn nuɔr nɔnɛ nɛ wä duɔr bä free ca rɔ support. I don't want to talk about all those things. Ko cä kɛ ɣɔn kɛ diaal. I did everything. I did everything kɛ kɔn nuɔrä. Cä yɛ go̱r wä bä ruac thi̱n kɛ ti na ko̱r. Ban kɛ lat cäŋ kɛl. Cäŋ ran ci ko̱r thuɔ̱k. Ba kuën yɛ wun nɛ luäk kɛ tin kä nɛ ci luäk kɛ ruac na lɔrä. Ba kuën yɛ. I don't need to waste my time lɔrä kɛ rual. Ɛn jɛn wa lätdɛ. Ŋä la naŋ nɛ time dɔ jɛ lar yɛ gɔaa. So thilɛ yio̱w ti teŋä. Kä thilɛ yio̱w ti la̱r ni kɛ ti kam kɛ ŋä. Ji̱ ram mɔc kɛ yio̱w wa ŋuɔ̱k. Ɛn thilɛ yio̱w ti kam kɛ ŋä. Jɛn a thi̱n ɛn page dä. It's a free page. Thilɛ yio̱w ti thi̱n. So mi lat ɛ wä dɔŋ tɛ yio̱w ti kam kɛ na thi̱n Facebook tɛ mɛ mi yɛlɛ nɛ mi yɛlɛ nɛ. Ti kɔn cɛ kɛ ɣɔn dial ŋa̱c lɔ la wä state wä ŋɛ la wä security duŋ America wä ŋɛ nɛ. Ta̱wä kɛ security kä America cakɔ la free nɛ. La wä security America mi la wä cuɔ̱ŋ thi̱n bɛ jiɔ lɛlɛ kɛ duɔ̱p in go̱o̱rɛ jɛn. So unless you gonna be free like that. So a jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ, bɛ jo nyin garɛ wec kaŋ duɔr cukɛ share kɛ ŋä please, with respect. Nyin wurɛ min cɔal Red Chol, please cukɛ tɛ cukɛ share kɛ ŋä with respect. Go̱rɛ biɛ luc luc kɛ but ŋän cakɛ bi luc in garɛ. Ca Red Chol jɛ bi luc kɛ cɛ garɛ wec kaŋ cɛ bi luc. Bɛ jiɔni ji̱ mi ciɛ luc thɔŋ mi is good kɛ ciɛ gui thɔŋ mi is good. A kɛn kɔn ba lar yɛ, bia but kɛ mal. Cɛ jiɔ mɛ bi let kä news cɛ wen nɛ garɛ C5 ca lar kɛn ca garɛ ca kɛ bi luny ca garɛ kɔn ca kɛ bi luny. Ɛ Kiir cɛ lar cɛ garɛ cɛ kɛ bi luny ca bi jiɔ C5 garɛ bi kɛ luny cɛ lo bi kɛ luny garɛ. Ɛ kɛl mi bia ŋa̱c nɔnɔ mɛ cɛ go̱o̱r kɛ wen nɛ banɛ sugar coating. Garɛ mi go̱o̱r banɛ kɛ luny banɛ kɛ luny kɛ go̱o̱r tɛrɛ jaŋa. That's it. Ɛn ram mi te luaak kɔn ɛ gat mi tɔt ɛ wur mi di̱i̱t ɛ general ɛ ram mi ci moc ɛ rol askeri ɛ dhabit mi tɔt dhabit mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɛ banɛ kɛ luny gat kɔn te luaak banɛ kɛ luny kɛ ko̱r canɛ kɛ bi luny kɛ ruac ca bi la ji̱n a ka thi̱n ka thi̱n mal kɛ ka thi̱n mal kɛ, no, it's not. Banɛ kɛ luny kɛ ko̱r mi wanɛ jɛ go̱o̱r. So jɛn an dee lar yɛn ɔ kɛ duŋ C5 nan te lɔ min te rɔɔdɛ kɛ duŋ Blue House yɛp ni cäŋ kä 5. And then banɛ bɛ guic ɛn wun nɛ cɛ can duɔni ŋuan dee pany walɛ cäŋ kä 11 can duɔni na ŋuan. Cäŋ kä 5 mi wä la wä ŋa̱rä cikɛ jɔy kɛn diaal ti kɔn in te gat dam bärɔw cikɛ ben kɛn diaal, it's fine. Jɛn go̱r kɔn wä gat kɔn banɛ kɛ nɛn. So mi cikɛ ben kɛn diaal, it's good for us. Banɛ kɛ nɛn. So a jɛn an dee lar yɛn bä pen wä nɔ cɛ bi wä lɔŋ. So ni cäŋ kä liɛp ni cäŋ kä 5. Jɛn lar yɛn mɔcä ŋä kɛ tham, mɔcä ŋä kɛ tham, finally mɔcä ŋä kɛ tham. So jɛn dee lar yɛn ɔ bi mal Kuɔth bɛ boot kɛ yɛ kɛɛl kä bɛ niɛn kɛ yɛ kɛɛl kɛ Africa kɛnɛ Europe.